Assalamualaikum, pamulo pambukak kato, jo bismillah kato dimulai, salam jo sambah disampaikan. Bagai awak pamulai kato, sipatah rundiang pandahulu, salam taunjuak sanak sudaro, iyo ka ganti baju darah. Kapado niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai, ipa, bisan, bako jo baki, andai tolan sanak sudaro, sarato ado manyumando jo dunsanak kasadonyo. Ka parintah rintang hati, ka pambayia kaua salamo ko, kami tatiangkan carito randai Bujang Tangka. Tipak kapado carito ko sanak, kok indak padeh di ladonyo, indak sin di garamnyo, racik bawangnyo kok kurang aluih, tolong dek sanak samparonokan. Bukannyo ratok randai sajo sanak, bukannyo sarok balai sajo sanak, sarok kok ado silaronyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukannyo ratok randai sajo sanak, kok ado gunonyo, tolong jadikan ka pidoman. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka paraku, adaik nak pulang ka pusako, sambah barulak ka nan tahu. Sakian sambah dari kami. Buang buruang ambiak eloknyo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Uda. Andeh, mandanga suaro Piak, sanang ati Uda, Piak. Sajuak di dalam diri tu. Di ma, Piak? Di rumah, Uda. Ado apo tu, Uda? Giko, Piak, ah. Uda lah saragak bana, eh. Apo? Pai main lah. Pai main? Ha. Bilo, Uda? Kini, Piak. Kini, Uda? Iyo. Eh, ado urang lamo di rumah, Uda. Tak bisa kini, Piak, doh. Bilo, Uda? Bilo lai? Ah, apolah bisuak lah, Uda. Bisuak tu, Piak? Iyo, Uda. Ah, kok bisuak tu, Piak, ah? Putuih sak lah. Eh, putuih, Uda. Jan, Uda. Ati nan iyo putuih, Uda. Agak mantap itu dia. Eh, Uda. Tunggu Uda sampai bisuak mah. Jadi, Uda. Halo, Piak. Ya, Uda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaba jadi putuih, Uda? Ah, jadi lah. Tunggu Uda sampai bisuak mah. Jadi. Alah. Nah. Sasuai sajo ramalan jo kalingkiang, ondeh lah Tuhan, oi. Ah, gitu ni. Mak! Oh, Mak! Amak! Eh, Bujang, iyo, Nak, masuaklah. Ondeh, dari tadi ni, Mak, eh. Ondeh, Nak. Kok awak urang Islam tu, Nak, masuak ka rumah tu, tolong babaco salam. Deh, banyak kecek bana, Mak, nah. Ondeh, Nak, kanduang Bujang Amak. Etika ka urang tuo tu, Nak. Kok mandeh salah bicaro, tantang anak amak ka mambicaro. Apo lai mangareh-ngareh. Nantikan dulu sudah-sudah, dangakan kato urang tuo. Jan malangga larangannyo, manyasa anak. Dek, indak usah ni, Mak, katakan, Mak. Dek lah gadang usah, Mak, katakan. Nan kini urang panik, Mak. Dek ka bari pitih, mintak pitih, Mak. Ondeh, Nak. Kok pitih ka anak mintak, amak ka pitih. Dak pitih bagi cek Mak ka. Patang mintak kini indak jadi doh. Iyo, amak ka pitih doh, Nak. Dek bari pitih, Mak. Cubo ka pitih, Mak, nak. Itu bisa diambiak, diambiak. Den paralu pitih. Amak, Nak. Mak, pitih ni taduak, Mak. Den paralu, den paralu pitih, den paralu. Apo nak, Mak? Baik, Pak. Yo. Basamu tak buat demam, ah. Kami perintahkan kepada grup Sanggar Seni Bungo Rampai supaya dapat menampilkan di pentas kedua. Atas perhatiannya, kami aturkan ribuan terima kasih. Kawasilah yo ka pandangan, bari matatah matahari, bari matatah batang padi. Pulang barono tarang bulan, bari tanyalam di Halo, Diak. Ah, halo, Uda. Ko udah di Honda? Alah, di Honda, Uda. Di ma, di ma, Diak? Di tampek biaso, Uda. Di ma tu? Di tukang gantang. Ah, udah OTW ni, nah? OTW, Uda. Yo, yo, yo. Ah, helm, helm, helm? Iyo. Indak. Oh, berarti? Indak lah, doh. Tengka? Tagadai. Eh, tu tak ada pula main tengka. Ah, tanang, Diak, ko dah bujang, Mak. Eh, dah tangkok awak beko dah, Uda. Nah, danga, Diak, Diak. Ah, jadi? Di ma jalan nak tantu Uda tu dah. Kau yang paling tangkok ada polisi, ya? Kau Uda banyak polisi. Atu? Atu nak jalan. Ha. Kok yo razia gadang urang. Lalu jalan mancik lah. Jalan mancik? Ha. Di ma tu, Da? Intinyo jalan mancik lah. Dah nak tantu ma jalan mancik dah. Eh, damai beko, takuta awak beko. Eh, tanang salah. Takuta paniang adik beko, ah. Ya, paniang ado Uda, bah. Eh, nah. Halo, Diak. Ah, yo, Da. Ha, lah. Ah, yo, Da. Dah, Diak. Astagfirullah. Huh, ado ko? Ko ka pai paralu, ko ka pai poleh. Mah, jan suai lah. Kini, kini, ko batanyo lah. Ye. Alah, ko. Geser baliak sinan. Dio batanyo ciek. Ma paralu helm pado kapalo? Ni, ni. Tu lah guno helm lai. Iyo, ya. Huh. Namo dikecek nang ada. Ayo, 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 ayo. Ni balik dia. Eh, lambek lupa. Lah, saya go. Lah, lah. Ha, maju. Eh, kasih ya. Ayo, go. Sanduak. Go. Sanduak. Bali lamak, bali lamak, sanduak. 25.000, sanduak. Dadah, Ibu. Dadah, Ibu. Astagfirullahaladzim. Deh, baserak sanduak, ah. Eh, tadi iyo, tidak tua. Eh, aku nak mandanga deh. Iyo, Bang. Eh, sanduak. Alah, dakek urang balangkah, sanduak-sanduak je. Eh, baa caro dia? Telepon amak ai ka? Ai, aduh, nak nomor amak deh. Halo. Halo, Gu. Ah, Zubaidah. Ah, manga, Gu? Di ma kau? Lagi di rumah, Gu. Apo, Gu? Iko anak ko si Bujang balangga. Manga, manga, Gu? Balangga. Di ma, Gu? Di ma, manga balangga, Gu? Iko di jambatan Koto Baru, Gu. Di ma, Gu? Jambatan. Di jambatan? Bagaimana, Gu? Capek kamari, ya. Dari Gu dah panggil lagi, Gu. Lagi, Indak anak latakkan dalam hati, anak turuikkan sajo hati gadang, nak. Kini baru manyasa, nak, kama salamo ko, nak. Batua juo kecek angku. Manyasa dek angku. Ku, ku, den balu iko. Sama-sama, nak, dari ibu adik itu, nak. Pemberitahuan kepada penampilan, waktunya tinggal 8 menit lagi. Bali rokok, bali apo? Kok tahu kok besok ada. Elok ka kito dahulu, jalan lamo ka Kota Padang. Randai sagitu malah dulu, talempong maiang di balakang, talempong maiang di balakang, mama oi. Oke, mari kita beri tepuk tangan semeriah-meriahnya buat grup Randai Ateh Lubuak dari Nagari Sawo Kareh. Tepuk tangan, penonton.